Kardom, kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men lake Sila Rongpipi, neli havar lake 21 nong Borjan constituency. Neli nanglitum aphan nangpachini kangtung alamthe ke lahenlo. Non kevangji Arkoi tarik 21 arni ilitum APHLC Foundation Day, mane All Party Hills Leader Conference amang kethek arni lo. Lasi halaso arni along ilitum chetongdun-ikvek nang pusi nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Ilitum khei jeng jati chinghon-ikvek nangji lapen itum ili det, ili rat sitame chinghon nang lapen ilitum havar hapa sitame ilitum chinghon-ik nangji. Lasi laso arni ilitum chetongdun-ikvek nang, adim lake Longnit pathu aklam alongsi laso arni patipon-ikpo mate bipon-ikpo, talonpon-ikpo. Lasi nanglitum aphan East West Dima Hasao Karbi arat do-an atum aphan sitame nangchoningri-iklo lapen atok anglor do-an atum a-Karbi arat aphan sitame neli nangchoningri-iklo. Halaso arni ilitum chetongdun-ikvek nang, ardi lapen alir alon ilitum chipidun-ik nang. Athe ilitum ikhei longri jongsi avedet te ilitum kedo kedam adim si avedetpo, ilitum chinghon-ikvek nangji. Lasi nanglitum phusar phisar aphan sa nangchoningri-iklo lapen jirpi jirpo akrim angphar do-an atum aphan sitame nangchoningri-iklo, ilitum det cheraikomji aphan un-an ardi chipidun nang lapen ilitum alir alon chipidun-ik nang. Lasi nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Chokche lele do-an sitame neliphan nangdiya-ik tha. Lasi nanglitum aphan nangchetongdun-ikvekpo lapen halaso arni ardi nangpidun-ikpo pusi neli ning the-iklo. Nanglitum aphan ning chingsam-iklo. Lasi neli lamthe sitame lapu-ansi neli ington-ikkoklo, kardom.